Lamani bagwi, twini bagwi, chwngphrangni bagwi tei bwswk chobao ongkhor sinai, tei bwswk lahar kasu sinai Tiprasarok haino hai. Twi lama chwngphrangni bagwi lahar kasuna nangjago kha. Patimung Samununi simi Orunodoi Roja kami amchaio. O kamio jotoi kwrwng chuku kami tongo. O kwrwng chuku kamini lukurok thanai Lok Sabha chongmario vote boycott khlaimani. A jorao kok manmani bisingtwi borok tong kwchango kiphilwi phailaimani. Phiyaba kok manwibo samungo hwnkhe mungsa phano manliya. Haino hai twi chwngphrang lamani bagwi laharo ongkhor laijago kha, lahar kasu laijak, nainaidi chini mangpilio. Tini lama bondo khaimani karon wngkha, chwng dirghodin, 25-30 bosor pore o omo hai wng thangkha, lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwini bagwi chwng omo hai khe tini rasta oborot khe ma khlaikha. Khe nok vote rok boycott khlaijak wng khna manwi rok? Bui boycott khaikha no thik ase. Bui boycott khaijak. Hingke chini bui boycott khaimani pore o thangwi chwngno nono vote rwmani pore o nono rasta dorkar nangkha hingke, nangkha hingke Bon Kumar thangwi lama aro oborot khainai. Nangkha hingke tabuk waisa phano vote rw hwdi, o waisa jora. Er pore chwng nainai. Da, o vote rwmani paimani pore se tabuk phai oborot khaikha rasta. Twini bai current ni bagwi. Tak pore no kuno wngya kho de aro lama rok? Tak pore kuno wngya kho rasta, wngnani bai tongma mai khe ma thwi. No hingke tabuk subono naising tong? Chwng tabuk chini bagwi je phai, DM, SDM phai, chwngno phai, o rasta ni bagwi soi potro phai, chwngno abo phai, thana bai chwngno si tongo. Jodi bo kebo phailiya hingke? Chwng abo hai chwng tongnai. Abo hai khlai chwng phaiya sojara. Nangkha 2-3 din tongnai. Noni mo para? Para. Chini para Banchandra Roja para, Natin Manu. Lembosara Bagbario tongma Rajashree College of Education and Skill College, Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngsuknairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875.